Om Swastiastu, rahajeng semeng alit-alit kelas 4. Iraga tuna asah asih asuh. Niki wénten latihan, ngiring alit-alité latihan mamaca puisi ring arep sané majudul Bencana Tanpa Pegatan. Jadi, kalian latihan membaca puisi yang Ibu bacakan tadi, kemudian membaca puisi ring LKS Bahasa Bali halaman 39. Yéning sampun hafal, indayang minggu depan, tanggal 24 April, karyanin video memaca puisi Bencana Tanpa Pegatan, tur kirim ke email utawi WA Ibu. Sementara materi ini bisa kalian catat di buku catatan kalian terlebih dahulu, baru menghafalkan. Itu saja yang Ibu bisa sampaikan. Ibu ucapkan klungkung Semarapura, kirang langkung Ibu nunas sampura. Akhir kata Ibu tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.